Big breaking news puthot khotkote long ke ong dung rakya hormu ke neblong beta ke long teng ke humnia truck registration number NL02N3758 lapente ihuma bangke MN019912 long pen hom hok ke ropo sabono hom long pen 757.15 grams heroin mate yaba tablet long pon lapente la solong bang thom police asai kheri deng kachingnang cek bang pamel pam son helo Alaudin asopo Islamuddin artaningkan kora sirkep minut bangke kalitang sanaya asopo MD Samir artaningkan hongkebra kethom minut bangke MD Manau B artaningkan hongkebra kethom asarbura men ajaman alanglim kado istame Manipur pensi kebat kusi pulis asai khetum karju ke thak chethan pot mangso sai ke deng patir pipon de karbyang long ISP pensi patir pipon si samjin pen bangso sai ke deng long samjin pensi kitchen pot